Amar bego obo Isor ar bek gorib pariye bore suron goribatte tar pokito gorot judito esso. Bekkunore mondolir mada Probhu Jisu Khristo nange ar Chakma Baptist Church nange salam janangor. Isoro oborukan dibar mone hoi, Isoro pobitro atta tomar bekkunor ugure thok. Psalm number 103, 1 adittun dhuri 5 adi song, edokke guri totei. O mor poran, o mor poranan, umoro Probhure baini gor. O mor goda ontoran, tar pobitro nagan loi baini gor. O mor poranan, umoro Probhure baini gor. Tar upokarani hori no peles. Te tor bek papani khema gore. Tor bek osukani gom gore. Te gadatun tor jibonan udor gore. Doye ar meye thuk dinei sajai gore. Te gom jinis, te gom jinis hoi. Isor bor amar loge thedo moge, te se gani no amar loge jodi Isor thele. Ama idu dega obade monan pabitro gurinei Isor salam guribong. Ecche bele amar toponagan olode CBC topona moide bego oborok bili mone gora jai. CBC yer amar dorkar legede pastor sutto goribar topona somoy pele. Mondoli gune mone mone bor magi dinei somoy pelebar sebong. Isorottei jabot baji thei tar puinor ham goribattei jogdan dinei nokbas gurinei ar nuo theo gori etei sei dinot jidu pare Isorottei ham goribattei nuo gori bojei ebattei hujoli gorilung. Bor magibong jongtai ole. Bek gori pariye Ijor, tor pabitro nangan sorman gorir. Tui bes oborok hinei, tor samne mada niguri salam gorir. CBC Assembly baro hola song amar loge agos. SCA song tor goman holi nogos siye gori amar ugure degor hinei huji hoda janer. Amar assembly pastor ordain guribatte Amar do sinei ar SCSO mondoli gunore sedon seresta gurinei ar boldur hinei sangadik huji oinei. Amar hobonat jedokkani amar ham guribar age amar loge dega os. Nuo guri tor oborukan hobor hebatei ar itun bej tore salam guri paribatei. Tor puinor haman itun bej guri paribatei soityo ganloi ar pobitro attaloi boron oschi. Bek oboruk ar sormanan tor o. Jisu Kristo nange ei boran magilong. Amen. La kan sa ho banga. Program si ta khan da kha kan nei se ta kan sa thiam lutuk lo deuh dingin ka hre deuh a. Chuvang chuan number 80-na. Chakma Git Boi number 80-na kan sa anga. Hemi hla kan sak zawh hian Pathian ram tana kan thilpek kan lak khawm te kha he laiah hian in lo la, in lo enpui anga. Pu C K Thanga, Area Supervisor, Marpara Area in Pathian hnenah min hlansak dawn a ni. Kan zavaiin lo ding ang u le. famkim awl ṭhin a. Bor lage. Prabhu, CBC Assembly, Barabora, arambottun dhuri ecche song, tui amar hoiten pehu ami khushi. Ecche indi, ei desnao ami ette, tui amare ashirbad dicche sittun. Emmanuel dhormo ghor tulibatte tenga poise ainne, iyeni Prabhu. Adot gojei dine, idu bed gurine, ami ghor mondoli tulibatte tenga poise ami di paribatte amar ashirbad guri. Tor Jisu Kristo nange huji ode, tor huji dilo. Jebene non minister te ami suddo guribongge, sigunore skin porijoy dibong. Doye guri tarar jigattun gele gom obo. Ecche gariyanot ami suddo guribong, sigunor nang olode Pro Pastor Lal, te olode bam pastor, purana pastor bam. Pastore amar nuholoi ei probationary pastor somoyo bidire 3 bojor, 3 bojor song somoy hadeye CBCA pastor exam jai jugo gosiyede siyot exam. Siyot gome exam gurinei pass gocche. Pastor probation period bidire tare hono ekkan nang harap dega no jai. Pro Pastor T. Lalnunmoya. Te olode bamo pastor, Pojoisuri pastor bam. Pastore amar nuholo hinei probationary pastor somoyo bidire 3 bojor song somoy hadeye CBCA pastor exam jai jugo gosiyede siyot gome exam gurinei pass gocche. Pastor probation period bidire tare hono ekkan nang harap dega no jai. Rangachan. Te olode bamo pastor Kamala Nagar South bam, BCM chief worker, CBC godon, oyede siyottun dore CBC pastor ham goriye. Theologian ana, theologian ona porendi o. SCSO CBC de mone prane pastor hama gorer. Administrative Committee ar Assembly Executive Committee e dole sinte gorana porendi minister ote suddo obar lak bili mone gorilo. Senotte ecche tarare minister ote suddo gora or. Bosi poriba. Ikke testimony sunibo. Pro Pastor Lalnunmaya. Teniye minister ote suddo guribonge, siboten sunibo. Ekkan testimony kan ngai thala, Pro Pastor Lalnunmayan, karon soyala, isu ain docche anin, ron soyala, ngai to ni, to le. Mo nangan olode ikko Sunil Malek gurinei Lalmangaya. Te mui olunge CBC Jomun Mondolittun Pojoisuri bam, sittun mui bar oyong. Te mor bappo nangan olode Suji Umor, mabo nangan olode Doye Mundi. Ikkunu mor, ami olonge 10 bhei bon, mui olonge 5 lombor bo, te ikkunu Issoror ashirbade Bek bhei bonun ami ar bap ma sutto Issoror ashirbade agi. Te aro mor legacy ana pojjene hobar sangotte olode Issoror ashirbado darai ar missionary unor more bol dena darai primary school ar middle school an mission school-ottun mui bar oyong. Te high school olode Government Bengla High School-ot jeinei, hintu nanakkan karone kosto belai class 10 complete no gurinei mui mor school-or life-an ei sot hoyek bojorotte thum gurinei, te 2007-ottun gurinei 2009 so suduk gurinei Hindi school-ot aro mui bhorti oyong. Te 2009 Issoror ashirbado darai Hindi bo graduate oinei, te 2010-ottun gurinei mui suduk gurinei school-ot janagan bondo gocchong. Te aro mui theology sikkonge siyen badi guri hobar sang. Ei mui Issoror ham gotte gotte siyen, evangelist ham gotte siyen, 2016 bojorottun dhurinei 2020 doge Issoro hoda sigibatte Silchorot sedokke gurinei Issoro hoda sige jeyong. Te 2020 jekke nahi pandemic obar hadai, hure hure mui BTh-o, BTS course-o hurenei, Issoror ashirbade ar mondoli ashirbade ejjongoi. Te senokke guri somoy hadade sit aro 2021 bojorbo mui somoy amar pandemic-o darai somoy peleyong. Te mor lega sigana ar Issoro hoda sigana siyen olode sitto doge. Te mor testimony-gan hobar sangotte olode hingiri notun jonmo oyong. Te Issoror ashirbade ami jekke nahi mission school-ot gelong, bojor jogon pujjeye baptisma oyong, kintu sekkene Jisu Kristo loi dole guri lak pabi no ong. Kintu jekkene middle school ami jade sit, middle school jade Issoror ashirbade amar school-anot jekke nahi gospel meeting oye, sot amar speaker bo dhurinei Jisu Kristo loi ami ei gom hobor Johan lekke 3 bak 16 adi hodagan loi Jisu Kristo loi ami lak pabi oye. Te sittun dhurinei mor heye, mor atta je age, Issoro nange mui gojei dinei Probhur ham guribatte mor ecche dappan, monan, goda thai gojei dinei Issoror ham guribar monan ecche. Te sedokke gurinei Issoror ham hubon guri mui babonat pojjong. Evangelist ham gurim na, nahi hi ham gurim sen babonat purinei Issorottun bor maginei Issore mor ontorot hoda dide. Amar Chakma jador moddhe ei Issoror punyo haman, pastor, pastoral ministry ham guribatte Issore more ham guribatte more degei di. Te se moddhedi bana sunu gurinei derinei mor lega sigana moddhe jogon hoito olo mona sangadik jaguruk pocche. Hingiri mui se iyegan puripunno gurim, hub babona sinde purinei. Issore tar manuchun hono din pele no jai di sen, ar puri no pela di sen, more degei di. Te jekke nahi Issoror ham guribatte senok gurinei mui sommo hoyek bojoro poredi Issore har ham guribatte mere se sittun dhurinei jogon dagilo, mor monan ontoran goda gojei donge, Probhu, mui tor ham guribatte more jogon dakkoi, jindi odosa sindi tor haman gurinei somoy hadem hoyong. Te se moddhedi 2016 hoite 20 omolle hoyong dokke gurinei amar missionary ar amar song somajje te amare post peye sagor borjon dayok mondoli murubbi sigune Issoro hoda sigibette aro nuo guri Issoror daganagan more sot aro ecche degei di. Senotte ecche bengenot, ecche somoybot mottun hobar mone hotte, tomar bor magana darai, Mecchar mondoli, te se bade Issoror ashirbado darai ikkunu tomar samne mui dare pailung, hub huji obar, tomar ugureyo mui aro huji hoda janang, edokken gurinei gom hobor, gom sujug peyong hine. Te bego lastedi ekka guri hobar mone hotte olode amar Chakma jador moddhe Issoror haman gotte mor gyan buddhi bol shokti loi honodin puripunno guri paribatte nei. Kintu bap bhei ma bon lok, ibe jidukkun nahi mor song somajje ar ecche mor boyosi hom eccho. Amar ei to Issoror haman gotte sit tomar bor magana ar tomar nitto amare ecche bol denagan lagibo, senotte tomar bol denagan amar nitto aja thebo, mor aja thebo sen. Te badi gurinei ekka guri hobar sangotte olode ei missionary guno ugure mui ar ecche mere hospey guno ugure huji hoda hobar sangotte ei tomar ogur hamor darai, Issoror punyo hamor darai ecche edok gurinei Issoror ham guribatte more Issore joggoman baneye de olode ei agojor amar missionary gun. Tara dikke sikke darai, ar ecche tarar ecche dugo hamor darai edok gurinei Issoror haman mui guri paribatte ettoman joggoman oyong hitte tara ugure mui bar bar huji hoda janang. Aro sejodi ibet mondoli member uno ugure tomar bor magana darai Issoror haman puripunno guri paribatte ikkunu Issore mere joggoman gotte senge senotte toma ugure mui bari huji hoda janang. Issore amare bekkunore ashirbad gorok. 12 polla CBG Assembly ecchegun bekkunore mui Jisu Khristo nange amar Kojoisuri Pastor babo nange salam mui janang. Mor nangan olode T. Lalnunmoya, M.Cod gottun. Jarimuni mor babo nang, ma nang Jotno Puri. Tarattun jormo oinei Christian oye family mui jormo oyong. Mor ma bap olode doromoro sokto mokto Buddhist ela. Nijo adamot theleyo Christian obar tarar mone no hoi. Hintu Issoro ashirbad peinei 2004-ot mission school-ot jeinei, 2007-ot niji amar school-ot gospel meeting ikkine honde senge program oinei. Jibeni speaker oye ar atta didegedi mor bap ikkine geleredot jibeni hoda oye ubuata. Tare bajinei Issore more Christian obatte ar Jisure bicche jebatte te more baji loye. Te Jisu Khristore 2007-ot mui Raja ar Mukto guriye tare bicches loyong. Tar poredi Jisu Khristore bicches loinei mor ekkan bor gur bugi elode mor ma bappun Christian oi, mor poribarun Christian oi. Taratte bor magi dena, ar tarare Christian, first missionary mor poribarot ona, siyen mor daitto bujje, ar Issore more gur bugi diye. Esenottei taratte bor magi dinei, jedokkan pare Christian niyom niti, mui jiyen janong siyen deginei, 2 bojor pore, 2009 sonot mor ma bap ar mor bhei bon lok Jisure bicche jenei Christian tara oi pacchon, Issoro nanga dhonnobad guri to. Sot unduri Jisure bicches loinei bana mor poribar otte noi, ar bana mor gurbo otte noi. Goda ama Changma jattotte Jisur hoboran prochar guri dibatte mui Jisure mor bor shokti ar mor heye mui tare gojei dinei Issoro ham guribatte mui gojei dong. Onek podobi mondolit nije guri icchong, Issore mui sanam no sanam gurinei, class 8, class 9 sikke mondoli secretary song obatte more daitto diye. Iyen hobar sange olode Issore more training tar ham guribar gocche de siyen hub oboru, senotte Issorore mui dhonnobad mui janang. 2012, 2013, 2012 sonottun dhuri mor atta didegidi ma mui dagome olode Miss BME. Tare bajinei mui 10 class sigibatte amar poribar nije gurib, te senotte more support guri no parong. Senotte tare bajinei BCM Tikkon mondoli Sidu mor hoborat de lube dine noi, tara more 10 class sigibatte more sponsor gurinei. BTS 2000 satro, mui BTS puro song, tara more sereta gurinei. Ecche mui hi hon bicchesi mondolittun, BCM hi honottun, ama somoi umuana te mije pacche hi, tar ugure yo mui huji da mui sana. Tarar darai ar biyeni tara ecche. Toma samne jibeni dare pacche, si sibe ecche dare pacche, senotte tarar ugure mui huji da mui sana. Ar 2018-ttun dhuri M.Div sigibar te 2021 song MTS puro song, M.Div ar MTS puro song, more sereta gocche, ar sponsor gocche, mor puribar, ikkine mor loge nei, USA sidi, Sir Joshua ar tar family, tara more sponsor gurinei. M.Div ar BTS, Silchorot ar Bangalorot, dole dale mui sigi pure pacchong, tarar ugure yo huji da mui sana. Se loge loge mui M.Div ar MTS sikkeyo, more puri no pelle, nitto sereta gocche, dorkar lagile sajjo sombo diye, BCM hi hon mondoli boi, tara more honodin pele no san. Issore more training gocche de sen. Issorottun poran oye manuj agede si sen. Ecche mui hobar sange olode Bible College-ot jade mor mul hodan olode iyot dan tur kale pa chunga gatla ama churimla ama nati peka. Se sen commit your way to the Lord, trust in Him, and He will do all. Tor pottan tui guribar se Issoro sot tui gojele. Issorore bicches gor. Issore bad bagi se bek guri dibo. Manobotte samnedi obab sinde theleyo Issoro sot jodi gojedi di oi, mor jibonanot to Issore sei se gojedi. 2020 mor bap-ma begottun bej hoj pange, mor ma bon Covid somoyo moddhe more pele jeye. Tar muon no degong si. Hintu Issoro ham guribatte mui gonge sen mui hobor pang. Jodi mamare hoj pene jodi mui firi ejongoi, mor sige toga puro noi. Mamare hoj pene jodi mui firi ejongoi, ar mamare begottun bej dangor guri raginei mui jodi firi ejongoi ecche, toma samne jibeni dariye, si sibe dari no parilung. Senotte mor bebelok ar mor somajje bap-ma hobar sange, Issoro sot jodi tui gojei dinei, tar ham guribar tui jatti oi, begottun bej dangor ar dangoran debar nitto mone hoide olode Issor boi. Tare jodi dangoran tui di parotte oi, Issore tor samnedi hi guri jebar sei sen te puripunno guri dibo. Ecche dinot Issore more ei puripunno guri dide darai, begottun age mui Issorore mui dhonnobad mui janang. Tar poredi atta didi gede mor bap Jisue hobor pene ecche song oi paribatte more Jisu sidu ani ebo uba ta ugure mui huji oda mui janang. Ecche mui de mor loge te bije pacche. Ar ei somoy bo te more debatte yo mije pacche tar ugure huji oda mui janang. Huji oda abar sagor age, biyeni darai ei samne mui iyot ikke diye paro pocche. Se loge Kikkon Baptist Church mondoli botte ei yo mui diye paro pocche senotte hu huji Issoro nange mui huji oda mui janang. Bego sesot CBC ye, ar CBC murubbi gune tar ham guribatte more baji loyo. Senotte mui hulong ar no hulong, jen nei mui janong sei se loi tar ham guribatte Chakma jagat more tumi baji loyo de senotte Issoro sidu ar CBC goda member-uno sidu huji oda mui janang, huji oda. Bekkunore Probhu Jisu nange salam janilung. Te mo nangan olode Rangasang. Te baba nangan olode Jomadon. Te mama nangan olode Jorbi. Te baba loi mama judi ele male ekka jagattun darile dol obo. Indi bojjon hobor no pangor. Ei guri Jomadon loi Jorbi judi ele male ekka darile dol obo. Te igun degotte sigun olode mo bap ma. Jatte guri olode igun mor ajol bap ma noi, bojo. Igune olode, igun olode Probu Jisu Kristor darai igun mor bap ma, mui degong di. Te mui sigon thakke mama mocche. Mama morenar poredi baba more bhante idu dan guribatte plan gocche. Te bhante idu dan guribar plan gurinei sindi mui bek guri guri thei no parongoi. Te mui ei baba more mo sodor bappoi ei jamadonore sodor boi more dan gocche. Te ei bap ma gune more paleyon, lega pora sigeyon, dhormo pottan dege don, ar dhormo sikkeyan tara more don. Ei bap ma gunor darai mui sotto pottanot thei pacchong. Te agojor bap-bei ma-bon lok, ecche o jidukko ecche. Ami hobor pode dokke gurinei mui hub obak gocchi. Senotte mui ikkunu biret bhagyotti oyong. Te mor lega pora belai ei bap ma gunor darai 2004 Ingrejit mui matric-ko pass gocchong, Aizawl Brighter Higher Secondary. Te 2006 olode class 12-ko mane Aizawlot pass gocchong. Te sittun mui mok loyong. Te mo mokko judi hamakkai undi bojor hobor no pangor, mo mokko kena, mo mokko boja bekkun ecchon kena daro. Manuchchune tomare sebatte dabobo. Ei baredi bojjon, baredi bojje sibe, mo mokko nangan olode Doye Lokki. Ei ser puo tinno, ji ikko. Ami beye, tun tara baredi boi agon. Te mui ei 2016 graduation idu Aizawlot Songte openot, mane 2 years pureyong. Sebeden 2012 mui pastorot more loyon, ei BCM worker, sekkere worker-e no hulon nette, pastor-e no hulon nette more loi diyon. Hintu 2012-tun dhuri pastor-o ham guri guri ejongor, hintu amar theological background nei nette BCM-e amar bap ma gune more hoi penei AICS-ot ami mui 2019-tun dhuri mui sikkongoi. Te bej diri noi mui oni bilonge MD course guri pure purai. Te ecche mor agojor bap-bei ma-bon, ecche amar murubbigun gurinei ei mori mui ecche oddek no parongor hitte mui biret huji. Te aro ei amar missionary gun, missionary gune amare gom pottan degei don, onek missionary mui ei bereyong missionary loge, missionary tun gom sikke peyong, enikke gurinei mui Isoro ham guri parongor. Te sei theological background-or sombonde ei JBS-ot sikkongoi, Jubilee Bible School-ot sei ek bojor course loi siyen no oi. Te se akkedi Hindi Bible School-ot 2007 Ingreji, ei Nondijo under-e, ei Hindi Bible School-ot sikkongoi. Te ikkunu tomar mujunge dare parongotte olode iyen Issoror darai. Te mui bego last-edi ekkan hoda hobar sang. More Issore ei jaganot puri puri ani don. Mo testimony belai. Baji loyong Probhu mui tore, honna age Probhu tui bade. Mukti no bujim, salam no gurim, bana gom pranam. Goda songsar mui selung, tor meye dok mui no pelung. Mukti diye no pelung, santi diye no pelung. Bana gom pranam. Mui Buddhist background-ot loyong, Buddhist poribarot. Te ei babayo more bhante idu dan dibatte iye gocche plan. Hintu ei jaganot hintu ei bhante more mane. ekmatro Jisu Kristo more dakki. Mor Bible-or moddhe mor hero bo olode Mosia. Te Hebrai lekki 11 bak 24 adi puri sele mane Mosia jokke mane atta dik dige dangor oye, bicchejo dik dige. Pharaoh rajar jibon puo no hulai. Mui ecchi amar jat bhei-unotte mui ikkunu mor bap ma bhei-un Buddhist tele ikkunu mui sittun bej dol bap ma Jisu Kristo darai mui bhei guri jei. Begottun buji. Ar ei Christian-un gobi dile matro ragudi, tumi nije hobor po. Bodiya bhante jokhon Christian-un gobi de, ba tekka jotte matro ragudi. Mui hoi diyo, te bekkune hobor po. Te Christian, Tripura sidu Christian utpadon de sigun social media mui taratte juddo gocchonge siyen tumi hobor po. Babe ma bolo, Mosiyeyo Pharaoh rajar bek sukkani bhog guri pare, hintu Jisu Kristotte mane duk hostoan baji loye. Muiyo edokke gurinei Jisu Kristotte jekkene jami turi elo, Chakma cultural-ot bhorti obatte beton council-e dibatte more onek bhuleyon. Hintu Jisu Kristor darai bekkani mui sini piddong. Senotte ecche toma sidu, toma bor manar darai ei mujungot darai pacchong. Ar hub huji mui, iyen mone mui hub guri dibo. Tomare bekkunore Issore ashirbad goro. Amen. Ikke Isor hoda sunibo. Made bade Roshan Lalung Khara, Town Church, Rama River Bam, ar Roshan Indulal, Malinlui, Malinlui Bam, bajere, bajere. Pobitro Isor hoda sunibong. Ezekiel 34 bak 1 adittun dhurinei 10 adi se hodan madem. Ezekiel, ผู้ทรงถูกบริจาค พระเจ้าทั้งสอง Changma hodadi mui madem. Ite Old Testament ami ego bar no guri, ei madi dim. Madi. Umor Probhur ei hodagan mo idu lumilogi. He holo, "O munijjor pobo, tui Israelor bera rakkuleunor biruddhe bobissot bani gor, ar tarare ho, 'O bera rakkuleun, umor Probhu gojene ei hodan hoye, Israelor se bera rakkuleunor hobal puro. Jiune bana nijore sedon setta goron, bera saulun sedon setta gorana hi bera rakkuleunor ham noi nahi? Tumi telan ho, ar tumi bera hejjaniloi baneye poja puro. Tumi pokta bera saullo habo, kintu bera saulun sedon setta no goro. Tumi durbolunore boli bondo no goro, pireyonore gom no goro, ajuri je gahani bani no do. Dabei donne sigunore firei no ano, areyonne sigunore no togo. Kintu bolloi ar ottachar gurinei tarare sason goccho. Sene bera rakkule obabe bera sagolun setra oyon. Tara jarbo bujugunor haddo oyon, mor bera sagolun setra oyon. Mor bera sagolun bek mununot, ar bek ojol mununot bereyon. Goda pittimit mor bera sagolun setra oyon, tarare togeye hiyo nei. Senotte o bera rakkuligun, umoro Probhur hodagan suno. Umoro Probhu gojene ei hodan hoye, mor poranan dhurinei sobot helung, mor pallo ludur jinis oye, ar mor bera sagolun jarbo bujugunor haddo oyon. Karon sot hono bera rakkuli nei, ar bera rakkuliune mor bera sagolun no togan. Kintu se bera rakkuliune bana nijore sadon setta gocchon. Mor bera sagolunore sedon setta no goron. Senotte o bera rakkoliun, tumi umoro Probur hodan suno. Umoro Probu gojene ei hodan holo, so, mui se bera rakkoliunor biruddhe. Mui tarar adottun mor bera sagolun dabi gurim. Sebeden mui tarare bera rakkoli hamanottun bad dim. Se bera rakkoliune nijore nije sedo setta no guribagar, sene mui mor bera sagolunore tarar muttun uddor gurim, tarare hebatte no dim. Jarane pobitro sastro hoda madilong, Isore bekkunore ashirbad gorok. Pobitro Bible puribong. Gom hobor Johon 21 bak 15 hoite 20. Chanchin Ṭha Johana ziak bung 21, chang 15 aṭangin chang 25 mugin Bible tuk mugin mugin sia. Chakma bhasha. Ikke puribong. Jisu Pitorore ham bajei dilo. Tara hanar porendi Jisu Simon Pitorore holo, "Jonar po Simon, tui iyenittun bej more hoj paj ni?" Simone tare holo, "Oi Probhu, tui hobor pas, mui tore hoj pang." Jisu tare holo, "Mor bera sagolun sogun hel hali." Jisu tare aro dibar holo, "Jonar po Simon, tui more hoj pas ni?" Simone tare holo, "Oi Probhu, tui hobor pas, mui tore hoj pang." Jisu tare holo, "Mor bera sagolun sores." Tinbar Jisu tare holo, "Jonar po Simon, tui more hoj pas ni?" Tinbar Jisu tare, "Tui more hoj pas ni?" holo hinotte Pitore monot duk heinei te Jisure holo, "Probhu, tui bekkani hobor pas, mui tore hoj pange, sini hobor pas." Jisu tare holo, "Mor bera sagolun hales. Mui tore sotto hodagan sotto guri hongor, tui gabur thakke, tui tor nijor haborani urinei tor idu, jidu mone hoi sidu jas. Ar tui buro ole, tui tor attani alo guribe, ar onno jone tore alo guri diba. Tattun jidu jebar mone no hoi, te tore sidu nibo." Jisu se hodagan Simonore holode, te hinguri moribo siyen agami hoi dibatte, sedokke guri te Issorore mohima guribo. Jisu siyen tare honar porendi holo, "Mor loge ai." Jisur agojor sijjo. Hintu Pitore phiri seinei Jisu hoj paide sigun sijjobore dagilo. Teyo tara gune gune jar. Te olode belle saitto hade. Jisur bak bukkot abujinei hoyede sibe, "Probhu, tore dora baji dibode sibe honna?" Pitore tare deginei Jisure holo, "Probhu, eta hi obo?" Jisu tare holo, "Mui ejong song, judi mui tare ragang, siyen tor hi obo? Tui mor gune gune ai." Issore ashirbad gorok. Dokkene, okon dokkene, pong dokkene o. 1569, tubin jing kani thom tholom kani a. Chuan thom song song sa kha. 700, 700, danne. 737. Ikke Issoror man somman guribar gebatte CBC choir unore lagibong. CBC choir, Sormala, Bosette, Bosasula. Te olode SCBNA-r thapona gorede sei hon. minister suddo guribar somoy pelebo. Ikke somoyot CBC bidire 12 go pastor bamagun, 12 go bamo bidire BCM missionary dijon, dijone pastor ham gora bol dedon. BCM native worker, theologian echokken ekkan pastor bam sedon suresta gorer. Sei bara dibe pastor bamot probationary pastor une sedon suresta gotton. Igutore ami ordain gorile tino pastor bamot ordain minister sera elakke, settun ordain minister une sei pariba. Sei bara oi dibe pastor bam missionary une sabo dikeba. Headquarters office-ot bibhinno dorkari ham guribate ham guriye nuholoi. CBC bidire pastor sanghatik dorkar lage. Ei palot dibe co-pastor Lalhmangaiya R T Lalnunmaya dagire ordain gorana bade BCM native worker CBC godon oyede suttun dunduri CBC pastor ham goriye. Ecche song CBC te jidu pare ham goriye. Rangachan ore ordain goribar age hinei ami sanghatik bait gottiye. Mondoli pastor dorkar lagede onusare je hono podendi nuo gori sukdan debo. Ike ami nuo ordain gossin diye sikunotei nosibe gori onsu taratei bor magi dibong. Ei CBC hiyan tuna hiyan pastor bial 24 ya. Bial 24 a hiyan BCM missionary pahnihin pastor hna min la thawhsak a. Tichuan BCM native worker theologian pakhatin pastor bial pakhat min enkawlsak bawk a. Lovin an enkawl mek hi ordained minister-in an enkawl thei tawh ang a. Chuti chung chuan pastor bial pahnih chu missionary ten min la enkawlpui an la ngai dawn a ni. Headquarters office-a hna pawimawh tak tak thawk tur kan mamawh hi kan la indaih lo hle bawk a. CBC hian pastor a mamawhna hi a la sang em em a ni. Tun tumah hian co-pastor pahnih Lalhmangaiha leh T Lalnunmawia te dawn bakah BCM Kumar Raja R Mukto. Goribo beli mano ni. Ijoro pobitro Bible-o ijoro Ijistan noi lega oyede se. Gom dikke sikke hoda agede siyen noni. Changma Baptist Mondoli Assembly doge niyom bana oyede siyani egem sar gori niyal siloi. Mondoli sedon suresta gori pariba ni. Ijore bol dile sedon suresta gori. Mondoli hemangbo doge Ijoro nange ham guribarani huji guri guribani jidu di padan sidu hoda sinei dibani. Tumi mondoli member-un, ei amar begun minister oine, uinor ham guri bakke ye manoni, tara bap-mani man gurinei bor magi dinei. Boudi, pariba ni? Jodi boudi parile jar jagattun te udile gom obo. Jisu Kristo mondoli moda ar Changma Baptist mondoli ajai Pro Pastor Longmangayare minister ote suddo gurilo. Ichiro beragun, rokpoli obate ar pabi manuchunor Ichiro hemagan magidi paribar iye olo. Ichore ashirbad do. Ichor tor loge tok tar sengeragan belo dokke hor horo. Amen. O Pastor Dylan Moy. Jisu Kristo mondoli moda ar Changma Baptist Church mondoli ajai Pro Pastor T. Lalnunmoyare minister ote suddo gurilo. Ichiro beragun, rokpoli obate ar pabi manuchunor Ichiro hemagan magidi paribar diye olo. Ichore ashirbad do. Ichor tor loge tok tar sengeragan belo dokke hor goro. Amen. Jisu Kristo mondoli moda ar Changma Baptist Church mondoli ajai Rangachanore minister ote suddo gurilo. Ichiro beragun, rokpoli obate ar pabi manuchunor Ichiro hemagan magidi paribar diye olo. Ichore ashirbad do. Ichor tor loge tok tar sengeragan belo dokke hor goro. Amen. Ikke minister ote suddo guribonge Sibere CBC ajai minister suddo ona certificate ar Holy Bible bojei di. Certificate anot Changma hoda ar English loi lega age. Changma hodadi lega agede siyen mada. Da certificate a hiyan Chakma le English hiyan a inziak a. Chakma a inziak a hi kan chhiar anga. Changma Baptist Church Minister Ordination Certificate. Lalhmangaiha, son of Susi Kumar, gom hobor prochar ar mondoli second semester guribate ar jotone legabate Isoro thobona borok nesebate mondoli baja ECA ham guribate Changma Baptist Mondoliye sebok ijebe bajoni gocche. Hming te, ordain tu le ordain ni le amun te le signature hi CBC chairman le executive secretary ten an la ani. CBC minister oti thore soddo gora olo hini CBC ajai minister soddo ona certificate ar Holy Bible loi puji guri bosei dilung. Isore thore ashirbad goro. Ikke minister otte sujjo gori gori longe, sudu notun husi hoda sunibong. Issoror doyer darai ar Chakma Baptist Mondoli doye meye darai minister otte suddo oi parilung hinotte Issor ar mondoli ugure huji hoda janangor. Mondoli hamani huji guri Jisu Kristo nange ar mondoli nange gojei dilung. Ena ṭawngṭaina min neihsak a, malsawmna min dilpui turin Reverend R. Remsiama, Director, BCM Mission Department, an sawm ang a, an ordain thar te tan lo ṭawngṭaisak sela. I ṭawngṭai ang u. Kan Pa duh tak vana mi, vawiinah hian Chakma Baptist Kohhran te hnenah Pastor Lalhmangaiha te, Pastor P. Lalnunmawia te, Pastor Rangachan a te min pek leh tak avangin Pastor puitling nia Kohhranin a mamawh em em na lai hmun ruak te hnawhkhat tura beram pu thar duhawm tak tak te kan hnena min pek avang hian i hnenah lawmthu kan sawi e. Kohhran te i hmangaih a, i beram te hian hruaitu beram pu ṭha nei lova, beram pu thatchhia leh beram te hmangaihtu ni lo an neih vaih chuan beram te hian an tuar ṭhin a, an tui a hal a, an ril a ṭam a, ṭanpuitu an mamawh lai taka beram pu ṭha an neih erawh chuan an thlamuang ṭhin a. Hlim leh lawm takin beram te hi an awm ṭhin a ni. Chutiang taka beram pu ṭha ni tura kan unaute pathum min pe hi kan vannei em em a. CBC Kohhran te hian tih tak zetin lawmthu kan hrilh che a, i hming kan fak a, kan chawimawi a che. Aw Lalpa, heng kan unaute hi mihring ve mai an la nih avanga anmahniah harsatna leh chaklohna tam tak paltlang tur nei an ni tih erawh chu kan hria e. Chhungkaw lamah te, mimal nunah te, nitin khawsak leh eizawnna chungchangah te pawh hian an duhthusam ang nun hi an nei fo lo vang. An duh loh zawng te, an chak loh zawng te, an zawn miah loh te pawhin a rawn zawn chhuah hun te pawh a awm ṭhin ang a. Natna leh harsatna te, thihna thleng te pawhin anmahni leh chhungkua te pawh hi zawn chhuahin an la awm dawn a ni. Chung zawng zawngah chuan an mamawh ang zel anmahni ṭanpuitu leh tichaktu, khaichhuaktu lo ni zel ang che. Kan duh ber erawh chu i kohhran te tan rawngbawlsaktu, nangmah hmangaihna avang khawngaih rawngbawl hna i pek tihlawhtling tura thih thlenga rinawm taka rawngbawltute hi an ni. Chutiang mite an nih theihna turin kan unaute pathum hi vawiinah hianin i Thlarau Thianghlim a i awmpui a, i hruai a, mal i sawmsak kan duh a, anmahni mai lovin an nupuite, an kawppuite, an chhungte zawng zawng pawh Lalpa he rawngbawlnaah hian hruai lut vek ang che. Hlim tak leh inpekna tak tak nena i kohhran te enkawl thei turin an chhungte zawng zawng nen Thlarau Thianghlimin malsawm ang che. Vawiinah hianin he hun ropui tak hmang thei a kan awm hi kan lawm em em a, amaherawhchu kan la duh tawk lo. Chakma Baptist Kohhranah hianin Pastor mamawhna a la sang em em a ni. Chungte pawh chu Lalpa kan neih belh zel theihna turin kan thalai te zingah te, kan lehkha thiam te zingah te, nangma tana mi inpe, beram te enkawl tur atan beram pu ṭha i thlan te hi an lo pian chhuah zel theihna turin i khawngaih malsawmna kan dil bawk e. He hi Isua Krista hmingin kan hlan a che. Amen. Kan kan lem te thar te lo la ding sela. Tun tum chu kan thil phal deuh a. Kan puipa ten, CBC puipa ten, chibai an buk anga, chuan kan palai BCM leh CBC, BBC, hei kan observer, pastor ten chibai an buk anga, tichuan, chumi zawhah chuan pastor te he lam atang khan, parliament-a an buk zawhah khan, chibai an puina, an aiawhin an buk sela, kan an chhuak sela, kan thalai ten kan coordinator kan kan kan. Pu Muan pawh kha. Tunah chuan zaipawl kan sawm mawla i tun tum a tur ule. Tun tum kan assembly ah hian helaia kan kohhran nu leh pa te, Chawngte West Pastor Bial te, Chawngte East Pastor Bial te, tin Chawngte L Pastor Bial zaipawl te kan sawm a. A bial kan tia hemi a West Bial bik hi kan sawm a, tichuan Zion, Chawngte L leh Shalom, Chawngte P zaipawl te kan sawm a. Anni hian kan sawmna te min ngaih pawimawh sak a, nizanah Chawngte L atangin Zion kohhran zaipawl in hun an rawn hmang tawh a. Tichuan hei tukinah hian Chawngte West erawh hi chu a bial hian thil hi kan ti ho tam a. Zavaia kan duhsakna lantirna te pawh a niin ka hria, a bialin i zai tir mai ang kan tia. Hian bial zaipawl kha kan sawm a. Zaninah Shalom kohhranin rawngbawlna min rawn neihpui leh ang a, chu mai bakah chuan hei bialtu pastor pathum kan inkhawmna, min rawn inkhawmpui tuan pah tur te, kan rorel min tel tuanpui tur tein kan sawm a. Chawngte West bialtu pastor hian hei a bul atangin vawiin thlengin a tawp thleng min telpui thei dawn a ni. Kan lawm hle mai a, a chungah pawh lawmthu kan sawi a. Tunah hian Chawngte West Pastor Bial, BCM Chawngte West Pastor Bial zaipawl te zai a rawngbawlna nei turin i lo sawm ang le. Kan zai hmain thukam hnih kan hung nei, vel try ka hriat a. CBC Assembly vawi 12-na hun hmanna BCM Chawngte West Pastor Bial zaipawl te zai rawngbawlna nei turin insawm hi kan ngai hlu hle mai a. Thinlung takin lawmthu kan sawi duh a ni. Kan hla rawn sak tur hi tukina Ordination Service Program hun hmangtu Presiding Minister Reverend Doctor C. Lalruatthanga hla phuah Pathianin a pek Berampu Ṭha tih hla hmangin a fak hla rawn hlan dawn a. Mizo hla thu vek a nih vangin tam zawk hian kan hrethiam chiah lo mai thei a. Nizan lamah khan Pu Doiram kha a hla thu tlangpui tal min hrilhfiah sak ta che tih khan kan han request a. Anin a hla thu te ṭha tiangin min hrilhfiah sak hnuah Pathian a ropui nan fak hla an puang chhuak dawn a ni. Te ikkine sunilong dokke gurinei, gom bera sagol rakkoli Issore di, senekke gurinei gido mul hodagan age. Te gitto hodagani olode sotto jeda Issoror mondolibo pabot purinei sittun uddar obatte, sigunore uddar guriyebo olode gom bera sagol rakkoli lage. Hoi peyebo gom bera sagol rakkolibo Jisu Kristore senei tor bola shoktigan gyanan tui bar no gurinei ekmatro sotto jeda Issoror mondolibo Probu Issorore senei tor beragun sedon seratte guri gurinei senekke guri ei gitto uddijjogan age. Memorial Shrine Board te. Karon te ma. Pathian thu yang tha sum jom la. Tirhkohte Thiltih bung 1 chang 8, chang 7 atang khan chang 11 zawngin lo ngaithla ila. Pobitro Bible madebong Hamani 1 bak. Tin, ani chuan an hnenah, Tirhkohte Thiltih bung 1 chang 7 atangin. 7 arekkun duri madebong, 11 thlengin. 11 ani doge madebong. Tin, ani chuan an hnenah, Jisu tarare holo, Pa in a hung leh a ni. Babe tar nijor ama thu thua awm a ruat chu. Odi hanot thoide sino somoibo nangni lo hriat tur a ni lo ve. Ba se hallo tomar hobor pebar noi. Nimahsela Thlarau Thianghlim chu in chunga a lo thlen hunah. Kintu jokke pobitro Atma tomar ugure ebo. Thiltihtheihna in la nei ang. Tumi hemota peba. Tichuan Jerusalem khuaah te. Ar Jerusalem sohorot. Judai leh Samari ram khaw tinah te. Goda Judia rejjot, goda Samaria rejjot. Khaw kil thleng pawhin ka thuhretute in ni ang, a ti a. Ar prithibi jagai jagai tomar mor sakki oba. Tin, chung thu chu a sawi zawhin. Sebeden ei hodagani honar porendi. An hmu reng chungin vana hruai chhoin a awm a. Tara sei thakke thakke tare sorgot tuli neja olo. Tin, chhumin an hmuh phak lovah a hruai bo ta a. Ar ekkan lek sage tare andon goriye. Tin, a chhoh laia van lam an en reng laiin. Jisu sorgot utte lokkene. Mi pahnih puan var sinin an kiangah an lo ding a. Tara dekkonne ekrini sei thakke dijon dhup habor ucche guri tar somare thei guri degila. Chu mite chuan, sei manuchchune, Galili rama mite u, o Galili hulegun, engatinge van lam in en, van lam ena in din reng? Hittei theinei sorgo hittei rini sei ago? He Isua, je Jisu in hnen ata vana hruai chhova a awm hi. Tomattun sorgot tuli neja olo te. Vana a chho in hmu ang bawk hian. Sorgo jade tumi degilade dokke. Amah ngei hi a lo kal leh ang, a ti a. Aro ebo. Pathian hmaah i ṭawngṭai ang. Lalpa, kohhran hruaitu, kalkhawmte hian kan hmangaih zo lo che a ni. Nang chuan engkim hlanin, keimahni tan engmah thuhruk leh phek nei lovin min hmangaih a, min hmangaihna zawng zawng i lantir a. Keini erawh hi chuan Lalpa kan phatsan leh ṭhin che a, i tan kan rinawm zo ṭhin lo a ni. Tukinah hian nangmah kan hmangaih theihna tur che leh rinawm taka i rawng kan bawl theihna turin kan hnenah thu sawi ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Ka zaikhawmte, ka sak ka tha, ka sermon tur nen pawh a inmil thoin ka hria a, thawi e sawi lawk ka duh a. Binodol ne giyonne gitto mor sermon icche home sene huk mile se sombonde ami hobar sang. Tum khat chu kan nute an khua lamah an haw lai hi a ni a. Ek pola hi olo mor mukko tarar adamor moddhe tara jei jei dokke oye. Chawhnu dar 2 vel ni ta in ka hria. Belle dibor 2ta dokke obode. Room-ah ka awm a. Mui room-or bidire elung. Ka ṭawngṭai a. Bor makkong. Pathian thu te ka chhiar a. Issoro hoda mui madeyong. Chutah chuan mak deuh mai hian. Sot ekkan amok gurinei. Darthlalang fim lutuk mai a, mihring kan in en a chiang taka kan inhmu ang mai hian. Anat ekkore pora pora guri nije ami degide dokken guri sanye guri mui degilunge. Kohhran hruaitute nun hi chiang em Mondoli murubbigunor ecche so soritro ani ar niyom ani ecche mui ekbar dole sotti gome. Gari ro hi alunan do buka. Onek guri mor ontoran pire sot puri gelo oi. Ma ni saba o ka kani poka. Gai gai mui sot mane royong hintu sei. Onek guri mor sobabani mane sot puri jeye goi. Je mondoliyo baro tai huk mane sibe ekkan ghor bilinei dega jai. Chutah chuan, te sut, tuna hla kha a lo chhuak ta a. Gitto mane elode. Ka ziak a. Legilung. Ka en nawn ṭhin a. Ullo guri guri mui sei. Siamṭhat ngai miah lovin a thu zawng zawng te kha a lo inmil vek a nih chu. Hono ekkan sur gocche, no gocche gurinei ekkore bekkani mile de. Pathian hian kohhran hi a hmangaih em em mai a. Ijjore sangadik gurinei mondoliyo te hoj pai de. A thisena a lei te kan nih avang hian. Tar rokto hinne hinette amade se. Thisena duh taka a lei te kan nih avang hian. Tar ajor rokto loi hinne hinette. Kohhran te thinlungah hian Pathian hi a nung reng a ni. Senotte mondoliguno ontoror moddhe sob somoi Ijjoro sibito guri thai de. Pathian thinlungah hian kohhran hi kan nung reng bawk a. Ijjoro ontorot thik sedokke guri pora pora guri sibito guri thai de. Keinin amah chu zawm lo pawhin inhre mah ila. Ami tar hodai no sunile hor guri theleyo. Lalpa chuan kohhran te hi min zawm tlat tawh a. Kintu Ijjore je mondolibo ek hotha guri ta onsur thai de. Chuvang chuan Pathian thinlungah hian kohhran hi kan tla na em em a ni. Senotte Ijjoro ontorot ekkore dangor guri mondolibo sob somoi. Ezekiel-a kan chhiar te kha han ngaihtuah let ta ila. Ezekiel-a je mane sedokken gurinei sot. Israel berampute kohhran hruaitute ti mai a aw. Chung nun chu Lalpan a hmu chiang lutuk a. Israel-o mane bera rakkuliguno se tara so soritro ani sot sele male. Kohhran an ngaihsak si lo. Tara hono dekbhal di no. Kohhran member te an ngaihsak si lo. Ei je tara ei je porisoy lor moddhe tara hi goron? Lalpa tana ṭangkai deuh tur ni awm a lang kha ti khan nem beh zel an tum a. Jiune ujukto bili mane goron, mane siune ekkore tole hujje guri thanne. Kohhranin hliam a tuar pawhin an ngaihsak lo va. Mondoli dukko hoite bele bele siun hono hitte no babonne. Kohhran mite lungngai a an awm pawhin an ngaihsak lo va. Mondoli mane duk guri thele tara hissu mane no goronne. Lalpan kohhran kha a en ṭhin a. Kintu Ijjore mondolibo sai. A rilru a na em em a ni. Sangadik guri ontor pire puri jai ta. Chutiang deuh chuan ka ti bial a kan awm lai khan. Sanne guri je babot ami Ijjore je lokke. Home visit te kan han nei ṭhin a. Acha hoto keran seran gotton. Kohhran hruaitute chunga kohhran ho lungawi lohna te. Ei je mondoli murubbigunor pora mondoligunor mono durukkani. Kan kohhran hruaitu chuan min tlawh ngai lo reng reng a ni tih te an sawi ṭhin a. Amar mondoli murubbi boi amar hoba duno dore gi gurinei ho. Khami ṭumah khan a ni, darthlalang piang lutuk tak mai ang a, ka hmaah hian kohhran nun kha an awm tlat tak chu ni. Ei, se somoi olode ana jidukke guri porak porak nije ami degi sidukke guri. An na a. Ontor. A ṭah loh theih loh reng reng a ni. Ekkore sobabai no hoile guri musot hoile bai lungni. Unau pawh hian ka ti ṭhin a, kan CBC nun te hi ka en ṭhin a. Esole amar CBC ei je hono bad iyan ami sei. Upa leh rawngbawltute nun te ka en a. Amar prodhan dayokkunor mane sori soritro ani sei. Kan pastor te ngei nun te pawh hi ka en ṭhin a. Nije ami pastor rini seleyo. Lalpa hi a lungawi hian ka ring lo a ni chu mawle. Ijjor hamakkai ete tar monan na pujje ole mui asa gorong. Ei pastor bial hi engzat kan enkawl ve a. Ete onek gurinei mane pastor ban sori sori ta hure elong. Ruahpui van awn eng ang pawn sur sela. Onek guri mane ete jol boyer sere yo. Ka chhungkua damlo pawh ni sela. Mor je gurbo osuk bisuk theleyo. Bial ban ka thup ngai lo va. Mui hono ete eban no dong janaga. Ina ko ma bangin ka nupui panau te an dam dawn a ni ti ka he chuang lo va. Mui jodi ghorot thage pokke oi mor ghor hono ije gom obakke bili mor asa. Lalpa kutah ka hlan a. Ijjore mui gosei dong. Ka kalsan mai zel. Sigun mui ette. Chuvang chun ka fate hi an dam leh dam loh pawh hi ka he mang lo va. Te senotte mor pogun ije gom agon na bojong mui sedokke. Dampi amah hian ka ngai a. Mor sini bek covid mui. Kan nu hian a enkawl hmasak thu hi min hrilh ṭhin a ni. Sanghatik guri tar mukko hi sale sette aro tare mane hoi de hono somoy. Pastor te hi chu maw. Pastor ne olode ni. Chhungkaw te reuh te enkawl hi kan ni ve tawh lo va. Sigon poribar guri ami ecche sale sette uddesye noi. Lalpa Pathian kohhran hi kan chhungte ni vang hian. Probhur ijjor goro bole je ami ser karone. Kan thinlung awngna chu kohhran hi a ni ngai a ni. Amar monor huji amar mondoli bodai. Chutiang ni phak lo pastor hi chu ban mai tur ka ti a ni. Sai te mane hule no acche pastor tale ecche e bade na dorkar de. Ana kan ti deuh mai thei. Hoda amar piriye budi mane. Hlawh ringawt hmuhna tur hi. Bara labu ano te bili ni. He pastor rawngbawlna hi kan thawk tur a ni lo va. Ei pastor daitto ami mui gottum sini noi. He berampu hna hi. Ei ecche bera rakhulibo. Lal Isua hna chhunzawmna a nih avangin. Ei je Jisu Kristor haman jora dina hinette. Lal Isua Krista hmangaih chungin kan thawh a ngai a ni. Jisu Kristor hoi pele amar onsur korana proyojon. Lal Isua hi kan hmangaih thei lo a nih chuan. Ami Jisu Kristor hoi pebar proyojon. Pathian hi kan hmangaih thei lo a nih chuan. Ijjor amar je hor hoskona no. Pastor rawngbawlna hi kan thawk tak tak peih ngai lo vang. Pastor daitto kan puri mone hono din no obo. Biang pawh kan pang ṭha peih lo vang a. Hono ek guri amar bam sel setta oi no aribo. Home visit pawh kan nei ṭha peih lo vang a. Beran siran gotte amar alsi guribo. Kohhran mi lungngai te pawh kan nem thei lo vang a. Hono ek dugot amar sigun ami santona di no aribo. Kohhran atanga hla taka awm te pawh kan ngaihsak ngai lo vang. Mondoli to durot guri thana sigun amar monot no dibo. Chu chu Israel berampu te nun kha a ni a. Ei, senoda Israel moddhe bera rakhuli no andora. Ezekiel bung 34 chang 1 atanga chang 10 kan chhiar a khan. Ezekiel ete 34, ete sari moddhe mane sele mane. Kha nun kha Lalpan a ten em em nun a ni tih kan hmu a ni. Se poribesh ta sanghatik guri Israel somo ging gore pada poribesh. Chuvang chuan tukinah hian. Ei je senotte. Tukinah kan ordain te pawh. Ei je ami ordain sutto guri. Pastor ni lai mek te pawh. Ni se amar pastor bortoman amar sigun. Kan chhungkua Pathian kohhran ho enkawl tur hian. Pobitro Ijjoror mondoli sretta gotte. Kan taima tawk tur a ni. Ami hammo na usit. Ka ti ṭhin a. Mui iyen onsur hong. Kohhran hruaitu hi chu kan thaibawi a thiam lo. Ecche mondoli murubbi bo mane mo tole thana. Pastor thaibawi te thai lo me. Pastor mane mo tole the amoni. Mahni kan insawi ange. Nijore je mui ekka hoi sang. Fa panga kan nei a. Paccho amar posaba agon. Ka hriat loh kar hian an lian zung zung hian ka hria a. Mui hobor no pei, hokke dangor mui hobor no pang. Ka chhangchhe ve lo. Mui sanne mane bisa noi mui sala. Ka pawm pur pur lo va, ka paw pur pur lo va. Mui bile bugebi horol le bisa ni guri no thang. Tukin home visit le ka chhuak mai ni. Proti beni hoite mui home visit mo onusare mui okto visit jam ne. Kohhran ho te hi ka hre chiang em em mai ni. Mui sanghatik guri mondoli gon mui hobor pang ne. Chutiang ang pastor chu tunlai ah hian kan mamawh tuk tuk. Sanne pastor ekkuno jugot amar dorkar oi nai. Nupui kan han nei dek dek a khuma kan mu reng. Agoda guri mok lo bana, ei je sobir to lai, sobir guri guri se, tara mane se. Fa pahnih khat kan han nei a kan inkoih bet tir reng bawk a. Ekko dibe, mola bele, se ebar aro ami. Kha kha pastor te awm dan tur a ni lo reng a reng a ni. Sanne mui thana gamde pastor no se noi. Ka chhungkua ka ngaihtuah anga. Mor ecche guro mui hintu dot goni dung. Ka thinlunga Lalpa chhungkua hi ka chhungkua a ni tih ka pawm bawk. Mor ontoror moddhe Ijjor guro mui do mor guro le mui bapung. Kan statistic te en hian ka lungawi thei ṭhin lo va. Amar statistic kan sele malen mor mora no hujjoi. Pu Zoya hi pastor te zawt rawh ka ti a. Mui Pu Zoya hona o. Ela te nge ha pi rawh mai a. Hi karone to gelo. Ṭhin te ka ti a. Ite ami are hi dukko manuj. Mi hi chu kan harsa dik reng. Oi, ecche bekkun ami hoyto dukkot mane age. Kohhran hruaitu tam tak hian. Onek guri murubbi gone. Pastor te kan tibik tak na a ko ha upa le rongbawltu te pawh in ni deuh tho a nia. Bana bile pastor noi, ei je mondoli bor jon daitto no thakte. Missionary thengin. Missionary guno. Kan kohhran member kal bo ta te an kal bo dan le an bo jing pawh kan hre lo a ni chu. Amar mondoli gurine mane hudu jeyon, hi karone je hudu jeyon ami sini thok pei no pari. A na hi ka ti lutuk a ni. Sanghatik mor puri puri ta sini. An bo engvanga bo nge an ni pawh kan hre ngai lo. Hi karone aji gelak sini ami thok thok loi di. Statistic kan chhiar an bo tuk zel ringawt mai. Statistic ko dile mane hi karone aji gelak ekko son mane dega jai di. Aw, pastor tak tak kan ni, kohhran hruaitu tak tak kan ni chuan maw. Puri pokrito jodi mane pastor mondoli murubbi. Member pakhat bo tur pawh hian kan rilru hi ti na sin. Ekko para member aji gele amar ontoran pide hobe. Kan chaw ei te hi a ti tui lo a sin. Amar badane ekko sodo na hudi de. Bo mai rawh se, kal liam mai rawh se, ti ringawt lam hi ni ngai lo. Jokkoi, mane se hodagani no obo. Lalpa mite Lalpa chibai an buk thei lo le. Pobitro manuchchune Ishwor pore sorma guri no paile guri nei. Lalpa an buk thei lo na nu, han nu te hian. Ete se mane ta ontor hunne paile guri no parone sigune. Rilru hi a awm tawh ṭhin a ni. Ontor moddhe bora boja pire pire de. Chu chu Israel berampu ten an nei lo lai khan. E sale ontor Israel berampu gune nei gelak kene ontor moddhe. Lalpa thu kha rum asin. Ecche onek guri Ishworo hoda mane se. An aiawh ruak kha a pawi reng reng lo. Tara aro ajai bajoni poribar hono ecche mon jabor nei. Ami Israel te enkawltu turin an aiawh ruak kha a pawi reng reng lo. Ei je tar ecche Israel gorbo guri salo sreta gotte aro judo bajoni poribar tar ontor hono ei jabor nei diya. Tupina hian. Ecche benne no. Lalpa hian hmang tlak lo a min ngai ang a. Ishworo jodi mane ontor moddhe dol tuli bile mane ogunor lakke jodi babile. Ka aiawhtu midang hi a ruat mai ang tih hi a hlauhawm deuh asin. Aro amar mane aro ekjon basi lo bile sanghatik dor gore para. Chuvang chuan kohhran hruaitu te u. Senotte o, ecche murubbigon. Lalpa in i aiawh mi tu emaw a ruat lohna turin. Ecche tor ajana aro ekjon Ishworo basi no loi para. Hruaitu i nihna kha Pathian duh dan angin lantir rawh. Tor nijor ikke daittogan Ishworo icche dogan tui guri tha. Chutiang anga Pathian duh dan anga kan lantir theihna tur chuan. Sannye guri je ami se hajjegan degi paribatte pokke ole. Johana bu 21-na kan chhiar kha. Gomor jonne 21 bagot ecche mane sele mane. Hular tak a ni tiro. Onek guri je hor pei hoda ekkan. Pathian hian ama kan hmangaih hi a duh a ni tawp mai. Ishwore tar ontoror moddhe ami tare hotte pari bana se tar ontorot dan olode. Pathian kan hmangaih loh chuan. Ami jodi Ishworo hor no pele, se hor no pele. Kan rawngbawlna hi kan tui tak tak dawn lo reng reng. Mon di guri thamanot ami monan di no paribo. Kan luhlul anga. Ami ullo guribo. Chhuanlam kan ngah anga. Onek guri chhuanlam dibo. Mahni kan ngai pawimawh anga. Nijore nije gurutto dile ami mahibo. Pathian ram hi a tuartu tawp mai dawn a ni. Ishworo rejjo mane sanghatik guri durbol age bole sot. Chuvang chuan Lalpan Petera an ko nawn leh pawh kha. Senotte Peterore Jisu Khristo jokkone aro ullo guri dakke. A ko hmasak kha chuan a hmangaih leh hmangaih lo pawh kha zawt teh chiam lo. Phatte dakke de jokkone tara hoj pai no pai sen thai kichu no gore. Pathian ram kha a tul viau a nih ka ring a. Onek guri mane Ishworo rejjo man dorkar ta bile sot dega jai hintu. Lenan den nang muna kha na ko kala. Jo nahi jalmano sot gelo. Sangai man ṭhin a. Oi, tui matro chon. Tunah chuan mihring mantu ah ka siam ang che. Ikkunu manuj duri ang tore. Lalpan min zir rawh a ti ringawt mai a. Mor pide tui ede. Tuna an ko nawn leh ah hi chuan. Kintu aro iyot mane dagilo seno. Lalpa kha a fimkhur khawp mai. Ecche Probhur mane sot mane kripa gilo de. Petera hnena a zawhna zawh kha. Petero mane sot pijor gurilo de. Petera kha a zam a ni ka ti ro. Petero sanghatik mane babilo de. Lalpan Petera hnenah min hmangaih em a tih khan. Probhuye mane sot juni, "O Peter, tui mane hoj panye holo de." Petera thinlung kha a phur a ni. Petero ontore mane sot girgire lode. Amah chuan Petera khan midang a en ṭhin a, khawvel thil te pawh en a, eizawnna te pawh en a. Prothom ecche Peter olode tar jodokkani gurutto de jinis, tar mane hana hai to to ai se mon di thedo. Khang zawng zawng ai khan Lalpa kha hmangaih a inti a. Senottun mane Probhu ta hoj pare se mane te babi do. Hmelse tlangval nen an inbiak nu ah pawh khan. Ecche majon ikko gabujje loi hoda hona porendiyo. Lal Isuan mi hausa vanram a kal aiin, luh aiin, sabengtung hriau peng ah, sabengtung hriau peng a luh awl zaw ka ti a. Jisu Kristo se majon ecche gabujje loi hoda hoide, majon manuj ekko je sorgot jana darane, ekko ur ecche sujog aji manuj somana uccho gurinei hoise. Peter kha buai khawp. So sangadik Peter sagor budi gelo. Lalpa, keini engkim kalsan in kan zui che. Probhu bek tile ami tor loge elong. Chutia phawt chuan a thinlung khan Pathian ka hmangaih ve ni khan a inhria a. Sebok bojone mane Probhu re ta hoi palle ta nije mone gocche. Pathian ka thang ve ni pawh khan a inhria a. Probhu re mui jodi pasi loyong ni ta bhappe de. Mahsela, a leng deng turin an kal leh na, na mai kha nia. Kintu aro jo se kal leh de, jo thar koto jal mariba. Khami mun a Lalpan an ko leh zet kha chuan. Aro se jagan to ullo guri dagini dagi. Peter, nangin kei mi agape em na ti ni kha. O, Peter, tui more hoi pani agape dilo. Kan soi chin na. Ami hoi. Greek ho hian hmangaihna sawina chi thum an nei a. Greek kune tin prokar hojpanagan bhangi di jeyon. Agape chu Pathian hmangaihna sawina a ni a. Agape olode Ishworo hojpanagan bujoi. Pathianin mihringte min hmangaihna sawina pawh a ni a. Ishwore manobunore jinguri hojpai se hojpanagan. Philios a awm leh a. Philios bile aro age. Thian leh thian inkara inhmangaihna te, laichin te inhmangaihna te a awm a. Somajje somajje ar je somajje manuchun mane je ekotagan. Eros a awm leh a, nula leh tlangval inkara inhmangaihna a awm a. Aro eros gurinei mane ecche morot loi milebo ecche hojpanigan. Lalpa Isuan Petera a zawh khan. Kintu ecche Probhu ye jokkone Peterore pijor gollo sen. Peter, mi philios em a ti lo. Peter, more philios goros ni no hoi. Peter, min agape em a ti ni kha. Peter, tui more agape hojpani guri hoide. Hmangaihna tak tak a hmangaihna kha Lalpan a duh a ni. Hamakkai guri hojpabatte te dak gede. Pathian hmangaihna chu enge ni? Te sale age te Ishworo hojpanan hi? Engmah phut leh nei lo hmangaihna a ni. Hono ekkan ullo guri mane ekkan ecche pebatte asa noi mane se noi. Harsatna pawh kir lo. Ei je onek guri dukko dojat mane. Hreawmna pawh kir lo. Ei je onek guri hosto bugode. Retheihna pawh kir lo. Ei je guri dugon mane hangalor mane so. Channa pawh kir lo. Ei je dorgore mane ojol se tara. Tuarna pawh kir lo. Ei je onek guri mane hosto dugon. Sawichhiatna pawh kir lo. Bojong ei je jinissanot. Harsatna leh manganna tam tak pawh awm dawn mahsela. Dukke di mane. Awm tura hmangaihna a ni. Dukko obo mane guri thale mane, ei sot mane aro ullo guri ejonagan. Chu chauh chu ni lo va. Mane se noi. Ropuina te. Oborokkan. Hausakna te. Bajonan. Chawimawina te. Bahinigan. Khawvel thil zawng zawng hi mi'n nei dawn pawh ni sela. Onek ecche dol songsaror moddhe ecche theleyo. Chung thilin a Pathian hmangaihna a tihchhiat theih tawh lo hmangaihna kha a ni. Se mane hojpana je bangi no se jinissani hojpanagan. Chu Pathian hmangaihna chu. Se hojpanagan olode. Engmah in a tichhe thei lo va. Aro hissu mane se. Engmah in a tibuai thei lo va. Aro hissu jagol guri. Engmah in a tidal thei lo va. Onek guri mane jinisse bodoli no pare. Nitin a zual zawk thei. Kintu din mane dangor ujor oi jai. Chutiang hmangaihna chuan. Sanye hojpanagane. Kan Lalpa khan Petera hnenah khan. Se hojpanagan Probhuye Peterore. Nangin kei min hmangaih em, min philios em? Tui more. A ti lo va, min agape em, a ti ni kha. More philios goros ni no hoi, more tui agape goros ni ta hoye de. Ongera chan lam to kha mo. Bego sesot ecche tar uttoran hi olo? Lalpa, tui thu hre e. O Probhu, tui bekkani hobor pas. Nangin min hmangaihna anga engkim kalsan nun chu kei chuan ka nei zo lo ka ni. Ei je tui sedokke guri more hojpeye bekkani peyede se hojpanan mor hissu sedok noi. Lalpa, thian angin ka hmangaih thei che a ni. Kintu mane somaj ijara mui tore hojpei parong guri. Ka philios sek che. Mui tore philios gojjong guri. Mahse ka ti chung khan. Kintu sanye oleyo. Lalpa in a Petera hnenah hmuh a duh chu. Ejo je Peter-e mane degibatte sot mane ta sadde olode. A tan a nun kha a danglam tak zet tih kha a ni. Tar dara ete tar jibone hodo bodolai gelo na gelo, ete tar degibar sadde ni. CBC pastor te u. O CBC pastor. Eng ang chiah hi nge Lalpa hi i thlang ve tih hi hriat ka chak. Probhure tumi base class loiyo mui sangadik por hoi. Dam goro. Je ami bangso seretta guritte dokkan noi. Lal Isua hmangaitu tur hian in zo hian a chang hi chun ka hre thin lo a. Ei je aro mane ami Probhure je hoi batte bile amar monot ullo guri mane noi to tui guri mui. Kohran hruaitute nun te ka en thin a. Amar je mondoli borjo daitto murubbi gunor, ami hat sikkani mui. Lal Isua hmangaihna takin kohran hi kan enkawl lo hian ka hre thin a ni. Probhu je hotmane ami sale seretta no gore bile mui hobor pang. Lal Isua in a khawvel a hmangaih dan nun kha ka sui leh lawk duh. Probhu ei je Kristo Jisu ei je songsar hoi pera se mona sele ma. He hun taman dawn a ka rilru a rawn lian em em pakhat chu. Iyot mor ontoron dangor guri ekkan ejede olode. Lal Isuan telestai a ti kha a ni. Probhu ei mona Telelestai. Telelestai. Lal Isuan telelestai a ti kha. Probhu ei mane telelestai da hoyede. A kim ta a ti kha. Mane guri guno, ei je, guri hoyede. Rogena, ei chuta chot Pathian hmangaihna chu famkim a ni tih a lang a. Te asole te Ishworo mane hoi mane guri guno, guri sot dega jai de. Khata khan engkim mai chu a puak keh a ni tih a lang a ni. Te sot bekkani mane sile gelo, pudi gelo gurinei mane sot hobor pa oide. Keini hian Pathian hnenah hian telelestai kan ti ve thei dawn em? Te sot te Probhu ye Ishworo ami telelestai oye, gurinei hoi paribong ni? A kim ta kan ti ve thei dawn em? Guri guno mane tu wala gurinei ami. Lalpa, i tana ka inpekna chu engmah in a tireh thei tawh lo va. O Probhu, ei je mui tora donge se hono hissu ses guri no paribo. Lalpa, ka hmangaihna che hi. Mui tora Probhu hoj pangasi. A tawp rak thei a ni. Bek ei je ses oleyo. Thil dang reng reng awm thei tawh lo kan ti ve thei. Hono hissu sot no thebo, mui hoi paribong ni? Chumi tih theihna nun atanga thil lo lang chu maw. Se ontorattun ecche esede ontoran olode. Mahni kan bo vek. Nije ekkore mane aji sana. Chhungkua a bo vek. Ei je gorbo ekkore morattun tumi jai de. Lalpa rawng hi kan bawl tak tak dawn a nih chuan. Probhur je haman prokrito guri guri bar mane mane. Chhungkua kha lam chiah hlen tur ka tihna a ni hauh. Na bile je ami goro tiye guri mane se no. Mahni ka in lam chiah hlen tur ka tihna a ni hauh lo. Nijore je bekkani bile ei tiye guri mane se no. Mahse Lalpan a duh chu. Kintu Probhu ye mone hotte olode. Kan zawng zawng hi ama ta a ni. Amar bek hi age se jinissan. Kan zawng zawng hi Lalpa ta. Bek amar age se bek ami Probhu. Nichina ka sawi tawh kha pastor te chu bial pang tur kan ni a. Te senotte je pastor un hoda to ni je ami pastor senotte uri. Kan CBC pastor bial kan infielpui a. Te je onek ram hor te ja bang te. Thenkhat chu motor in a kal thei bak hi chu kal bang te pawh hi kan tum lo ve. Sere sere gari je no pare sini hoyto je pare no sini. Motor a kal thei lo hun ke a kal a lo mai kal te hi kan tum mang lo ve. Adi adi je pare to kal le bana hoto somoy asi guri o amar. Khatiang ang kha kohran hote ni thil le chuan rawn report rawng kan zilh mai ang. Sani hor bela mondoli ne report diba de amare jani bade ami obokta. Kohran te tana inpek leh nun lan hi kan tih tur a ni tawh a. Mondoli gune te jibon dan dile mane amar se dorkar de. A nuam chin le chunga rawngbawl tur kan ni tawh lo va. Bara jen sujug se guri otte sele mane. Lal Isuan a kim ta tih a sawi hma khan. Ei Jisu Kristo je puripunno thik oye se no mane akke. Kan Lalpa tuan na kawng khat an hria. Ei je Probhu hoile se ami hor ni. Kha via Dolorosa lai ka kha tiu. Se hoda aro mane dokken guri hoile so. Pastor te hian kan ngaihtuah ngun hi a ngai thin. Amar pastor re hub dole guri bana usit obo. Missionary te pawh hian kan ngaihtuah thar leh hi a ngai thin. Ei je missionary notun guri babi sele obo. Kohran hruaitu te pawh hian chu chu kan ngaihtuah leh leh hi a ngai thin. Amar mondoli murubbi re se aro ulo guri babi sele obo. Lal Isuan cross kawng a zawh lai khan. Ei Jisu Kristo cross jeno mukki jatte lokkene. Ka peih tawh lo a tih loh kha. Mui no parim, ase ore te no. A nun a hlan a. Tar jibon dan dile de. Cross lerah an khengbet a. Ei je cross or mane te sot dede. Ka Pa, ka tih tur chu min hrilh ang takin engmah a bo a awm tawh lovin ka hlen ta a ni, a ti kha. O Ba, tui more daitto doccho sen hono bagi nei guri bek ekdom puripunno gollunge. Kan rawngbawl dan nun hi en ta ila. Ami je jinis ami aro tumi jinis. sele. ဘာလဲလား၊ ယေရှုတရားစွဲကဆွေပဲ ထေရကမလဲ။ Te ami sani hoi pare. Bari bai to. Bari sei de ekkena. Bari mai nai dan khata. Bana nijor bhabona ami poran guri de. Acha ke chon lungoi lo, te koi kan em, em china. Hono somoy mane monot no bujje guri ekkore mane budu halan guri de. Lal Isu Krista hi ta em ta, ta mani chuan. Prokrito Jisu Kristo ami sele mane. Ei chu ka te chin. Mui ye mane. Lungoi lo na tu hi a om hian ka helo. Bichar hebar hissu nei kintu. Harsa hi ka te china. Hoyto hi chan pele. Harsa om te hi ka te china. Ei je dugo te chan ecche. Lal Isu hi ka te ta, ta ka hi chuan. Prokrito Jisure ami sele mane. Harsa hi om lo sin. Hoyto de hissu nei di. Se om hi om lo sin. Duk ecche hissu nei di de. Lalpa ne ni hi chuan. Probhu loi suni ole mane. Adu om moi, moi so thi na ni. Hu mane aram gom lagade. Ke om na te kan cho ni lo. Bortomane bile ami sangadik harsa dam gortesi noi. Joni lo. Dukkani bile sorok ami dam gortesi. Nimahsela chu thil te chu. Kintu sei jinissani olode Lalpa ami hriatchian tirtu ani thina. Probhu ami hoi batte se jinissani ejede. Lalpa ami hmuchian tirtu ani thina. Probhure ami dole guri buji pare to buji batte se. Chung te chu ama kan lawmna tisuaktu a lo ni thina. Te sirot ai amar monan huji ecche oi jai di. Tokina hian. Ecche bedenot. Lal Isua keimahni a a duh em em a chu. Ei je Probhu Jisu amattun je dam gotte sen olode. Ama a om reng. Tai om sur thebatte. Thlarau Thianghlimin a chenchilh kan ni hi ni a. Tar pobitro ecche sason guriye ecche. A thuhretu kan ni hi ni. Tar hoda ecche puriyojon guribatte. Hetilaia, tirkote thuhretu tia, Mizoram-a kan dah hi. Iyot amar hamani je lega age dokken gurinei. A Greek lama chuan martyrios, martyria, ti kha ni a. Greek hotte martyria gurinei bile hon. Martyr, ti kan soi chin kha ni. Te asole attobaji mane martyr, Kristo nange attobaji. Martyr kan ti hian keini chuan Krista avanga thi, ti kan ngai thin a. Martyr jodi hole mane Jisu Kristo nange morana, jibon dan dena guri. Mahse chumi ngaihdan a chu kan thlak danglam hi a ṭha in ka hria. Bana se bappan amar ekka burone jo usit age. Lal Isua Krista nun hria a. Kristor mane sochoritra jibon hor bine be. Lal Isua Krista nun zir a. Tar hajjekan sigine sigi. Lal Isua Krista nun enton a. Tar hajjekan mane lek adine adin. Pathian duh dan anga dam chhung hun hman hi. Probhur icche toge jinghani hadon ega. Chu chu heti lai martyr tia Isua nun soi. Jesu ge je toge mane martyr guri lega age ese. Lalpa bawltu te hian. Ete Probhu ete hoj peyegune. Lalpa Pathian sialawh te hian. Ete Probhu ete hor peyegune. Keimahni duh dan nge kan ngai poimoh a. Amar nijosso ontore je amar dangor guri bilene mone guri pare. Lalpa duh dan. Kintu Probhu icche. Kan duh lal ber tur chu. Amar jenotte berattur raja obar tur. Lalpa i thu a sel ti ni tiru. Probhur doge thana. Ka testimony ka soi chin a ka soi non leh duh a. Mor testimony aro mui ekka hobar sangor olode. Lalpa le ka inpekna hian. Mui ecche Probhu ye mui gosi donge siyen. Lalpa, kal tura min tihna chuan ka kal anga. Probhur jot mane di pada mui sot jemme. Soi tur i tih chu ka soi anga. Jen hobar ecche de se mui homme. Tih tur min pek apiang chu ka ti ang ti. Jen guribar te hoi mui sen gurimme. Chumi ti tur chuan tukin a hian. Sen guribatte ecche benne. Lalpa ka hmangaih lai a. Ete mui Ishwaro hoj pange settun bej. A duh dan a kan nun lai a. Tar ete icche tara mor solana. Lal Isua hi kan model a kan hman lai a. Ete Jisu Kristo amar model obo bili mane mui mone gori. Isua hi model a kan hman lo chuan. Kristo jodi ami model ijebe no bhabile. Kan kal sual fo bang. Ami onno pode gele ullo obo. Thil tha lo a lo om anga. Bojong sini lungi lengi. Buai a lo om anga. Onek guri ami. Kan sam fo bang. Ami mane dorebo. Lalpa rawngbawltute tan chuan. Kintu ecche ham gurigunot team-unot. Lal Isua Krista hmangaih a. Probhure Kristore ecche ami hoi. Amah en chung a. Tara sere se. Harsatna karah pawh nuam taka kal kan tum hi a ngai a ni. Dukko hoi tare ecche amar onsur jana amo. Chu chu tukin a hian kan hriat thar a pawimawh in ka hria. Ecche se jinissan notun guri hor matte mui mone gorong. A tawp ber a kan sui duh cu. Bego sejot hobatte olode. Muping te ah kan hmu a. Geni hodat ami dekki. I beram rual te om dan hriat kan in taimak chhuah la. Tor bera pallo hi guri agon se buji paribatte. I ran rual te veng ṭha rawh ti hi. Tor hojur palun gome subi thek gurinei. Keini ho hi Pathian kohhran ho. Te ami ei je Prabhu mondoli ecche gom ni. Lalpan a thisen a lei enkawltu tura a ruat te kan ni a. Tar rokto hinne sibo selen ta guribatte amar te baji loye. Kan kohhran dinhmun hi kan chian a ngai a ni. Amar mondoli gon amar prokrito. Kan mite awm dan hi kan chian a ngai a ni. Hedokke guri amar manuchchune agon sin amar porak porak guri hobor na ami gom obo. An zingah kan tel ve a ngai a. Tarar loge ami ete thaboge noi nei. Khoiah nge an awm kan hriat a ngai a. Ete tara hudu agon sin amar hobor pabor. Eng dinhmunah nge an din kan hriat a ngai a. Tara hi gotton amar hobor pabor de noi nei. Chutiang a nih loh chuan. Saine judi no ole. Berampu ṭha kan ni ngai lo vang. Gom bera rakhole oi no paribo. Kan Lal Isuan. Jisu Khristo amare. Beram zawngin thlalerah ka kal dawn a tih kha. Ecche bera sagol thuribatte mui pajarot jangor. Kan Lal Isua hian. Prabhu Jisu Khristo amare. Nang leh kei hi min ngaihsak lutuk. Tore ar more sanghatik bhokto loi. Nang leh kei hi min hmangaih lutuk. Tore ar more omodo guri hoj pai. Chuvang chuan amah hi hmangaih ve ila. Senotte tare ami hoj pedong. Kohhran hote hmangaihtu hian kan inhlat ang u. Ecche mondoli gone hoj pade amar ontorani ami di. Kohhran hoten an mamawh hunah an kiangah awm ila. Mondoli gone jen nahi lage ami tara loge thedong. Lalpa tan kohhran hote a hnenah i hruai zel ang u. Prabhutte mondoli bo ami thai idu ami nidong. A thu kan sawite Lalpan kan zavai tan malsawm rawh se. Number 78. leh a min phurtu kan Lalpa kan Pathian chu fakin awm rawh se. A mite enkawl a hruai a, an tana ṭhatna tur engkim a thawhsaktu kan Pathian chu tun thlengin a kohhran hote a hmangaih avangin anmahni enkawltu tur hruaitu min pe a. Tukin zinga hruaitu atana ACBC huam chhunga bialtu pastor ni turte rawngbawlna hrang hrang thawk tura kan ordain te hi i kut thianghlima Lalpa kan hlan a, nangin tihsak ang che. He khawvelah hian a kohhran te hi Lalpan a hmangaih a. Chu min hmangaihna chu a kohhran hote hian engtik lai pawha, eng hunah pawh, eng hmunah pawh hmangaihna in chhan let ve a. Ama tana in nun inhlan zel theihna turin, tunah hian kan Lalpa Isua Krista hnen ata khawngaihna te, Pathian kan Pa vana mi min hmangaihna te leh Thlarau Thianghlim pawlna, kaihhruaina leh tihchak tharna duhawm tak chu in za hnenah tunah leh kumkhuain lo awm zel rawh se. Amen.